Gdje ste moji Balkanci? Da vam nastavim pismo, to znači ono što sam pričao, da ne ispadne rekla, kazala, ovo ono, gore ga, dole ga. Samo da zatvorim prozor, tiče mi komšije i jebi ga. Haveri moji, zapoštuju ovo, našao sam, tražio sam po pirologiji, tamo sad ću vam pokazati, $500,000 što se ukralo, skoro $500,250,000 u kešu, a neko to radi 40 godina, Švica, Njemačka, gore dole. Šta sam ja donosio, to je palo djelo, pa zato ću vam pokazati, evo prebaču vam slikicu na njemačkom, to je $250,000, vi sebi to, znaš, prevedite ako želite. Evo vam je na francuskom, to sam ja iskružio iz novina, bili smo na TV-u, eto ga, evo ovdje Bosanac piše, evo ga dole Bosnjak, evo, od 19 do 29, bio jedan momčić sa mnom 19 i jedan Španac. To znači, eto vam sve to dokaz, imam suđenje i to ću vam pokazati da sam dobio uslovno 5 godina, brate, 5 kuka sam dobio na 6 mjeseci, trebalo sam ići ustanovu da se javljam gore dole, ali kad je bilo suđenje poslije, ja sam svom advokatu rekao, ja si serio, sad znaš, ovako sam hodao, advokat me držao pod ruku, pitao me sudije tamo Vrhovni sud, kao joj, kao jel mu dobro, treba mu hitno nazvat gore dole, rekao može li čaša vode, jedan ustade sudija donese mi ovo ono. Tu su bili piševi, ali ja sam se izveko, rekao sad je Murija, a poslije je Murija Kadija na avion iz Enca, Sarajevo, pa onda Nicaze. To znači ovi napuhali se ovako onako i govorili su, donosili su 100, 200 milja, $500,000, nema dokaza, ovo je djelo palo. A ona djela što nisu pala, ne mogu ja tu pričati, jer šta je sve još uradilo u životu. Uglavnom, Biro je jedan i Biro će ostati jedan. Bire, to jest, Biro svejedno, tako me zovu od malena. Ali stvari u tom što mnogi prodaju muda za bubrege tu po internetu, ja nisam htio da snimam, ali neko ostane u imanet, što bi rekli. Ako bi danas sutra čovjek zalijepio, nema ga gore dole, znaš, poželit će mene mnogi pogledat, a i gledam i sad, gledanost raste, katastrofa i kad pokazat ću vam, najveći ovi youtuberi, oni me prvi zapraćuju, ja ne mogu vjerovati, jer imam listu na YouTubeu, tamo pregledanost i komi sajt gleda najviše i zalazi. I čak oni pravi isti slična imena i mislim, šuplje im priča, to ćeš mene kopirat, brate. Ovo kopije nema, ja bi se družio s mnogim da ima kopije. Ima par mangupa u Zenci, s kim se družim, s kim voli otići na put, dinkapu, što reći, radiše su pravi radnici tu. Ima nas dosta, dobri smo, nema šta, ali nema puno, jebi ga, 100-tinjak, možda gore dole, možda i 200 koji su putađe, vrte, lovu i to je to. Ali eto, meni su penzionisali u Švici, nebitno zadnji put, kad sam bio, bila je tu afera velika, to je se šmajsaralo, pucalo, rokalo, ovo ono, jebi ga, jedva sam ostao živ, ali ostao sam živ. Sad sam još jači, još brži, efikasniji. To znači, to je još jedna škola dodatna. Čak sam knjigu napisao, 500 stranica, kako je na ovom svijetu. I danas dan, sad mogu nekom reći budućnost, šta će mu se desiti, gore, dole. Pogodio sam puno raje, rekne mu. Ja to da hoću, mogu se baviti, ne bi ja bio Milan, da im, znaš, raju smijava, ono. Ali eto, mislim, glupost, na onom svijetu što sam sve doživio i vidio to, vi bi se čudili. A čitat ćete knjigu, ako Bog da, bit će i ona gotova. Mada i to se moraju financije uložiti, znaš, ne može se
5 knjiga, 10, 50, plus dok se tu korekcija izvrši gore dole, pa se oštampa, pa ovo ono, znaš, bit će posla. A crteža nisam nikad crtu pisao ja. To znači crteže se napravio, kako god slike okreneš, preko 300 komada vidiš neku sliku. To znači paranormalne slike koje pokazivo sam ja familiji, rođama, ovim, onim, mnogim, eto, znaju, oni potvrdće, mogu like na ovo napisati, čak mogu potvrditi jer su gledali to, a mogu i vama pokazati, ali znaš šta bi mi bilo krivo, neko bi to usliku i nacrtao bi takvu sliku i prodao bi je. Ali evo, ne dam ja dok se ne potpišem ulje na platnu, gore dole, pa onda ne kopiraju kome hoćeš kad ja to rane autorskim pravom zaštitim i to sve. Evo vidim, neki pišu fine komentare, želio bi se zahvaliti svim fanovima širom Balkana, to znači od Srbije, to znači Crne Gore, Nikšića, Tivta, dole moje Raje, to znači Hrvatske, Slovenaca, Bosanaca, mojih bilo gdje, a stranaca, bruka, Švicaraca, gore nebitno, u Njemačkoj, u Italiji, familije, Francuske, mojih prijatelja, pa eto više ne znam gdje bi nabrao, Danska, Švedska, nebitno, ima nas svuđe, ali Amerika, Australija i Kanada, da ne računam to, nego ovi bliže po Evropi. I pozdrav svima koji me znaju, eto, napišite komentar, neke sam zaboravio imena, prezimena, jebi ga, haka mi neko profil, nostup zapravo bivša, jebije, nema veze. Ne možeš nikog silom zadržati, to znači ako veza ne ide, ako ide. Trebaju se srodne duše potrefiti da bi to bilo. Uglavnom, to je to, Raja. Nastavit ću vam dobro mi stoje ove killerove, dobre su cvike, ovo baš jaka marka prava. Nego nebitne bo marke, bit će maraka, da je deviza. Čuvajte mi se i čućemo se opet, sljedeći put ću vam snim nešto duže pucanje neko, jebi ga, to je bitnije. A ne ovo vamo, puvali se, odležali, cvaju, 15 godina, 20, i oni prošli sve u životu. Pusti to, ba ja sam odležao 3 mjeseca u životu, to je to, a 30 godina sam šetao vani. Pozdravlja, Raj, ljubi vas, dame pogotovo, aj vozrica.